Halo sahabat teknik, jumpa lagi dengan saya Darmawan di Bengkel Cakdar di channel Dharma 1 Teknik. Oke, ini ada kasus mobil Avanza ya. Ini kompresor AC sering jebol ya. Baru 6 bulan yang lalu kompresor AC diganti. Tapi tak lihat kompresor AC memang diganti, tapi kondensornya itu tidak diganti ya. Ini kompresornya. Nah, ini baru kompresornya. Ini baru terus jebol ya. Jebol terus suaranya ngorok ya, suaranya kasar. Terus sil-sil di sini jebol, ini juga jebol. Ini akibatnya kalau sil ini jebol terus nggak diperbaiki, piston di sini rusak ya. Piston tergores ya. Ini suaranya sudah kasar, pistonnya tergores, silindernya sudah tergores. Jadi nggak bisa dipakai lagi ya. Ini sudah jebol. Nah, saran kalau ganti kompresor itu kondensor ini juga harus diganti ya. Ini kondensor ini tempatnya kotoran dan tempatnya tersumbat ya. Jika kondensor tersumbat, terus kompresor ini akan panas ya. Panasnya berlebihan ya, karena kondensornya tersumbat, selang terus ini panas. Akhirnya setelah panas, sil yang ada di sini akan jebol, meledak gitu, das ini ya. Ngebes, oli, freon terbuang, terus mobil dipakai terus, ini lama-lama jebol lagi ya. Saran kalau ganti kompresor harus ganti satu set, nah, seperti ini. Kalau sudah ganti kompresor ya, ada ini ganti kompresor satu set ya. Kalau sudah ganti kompresor satu set sama magnet plat, nah ini magnet plat, ini yang ori ya. Saran kalau beli yang ori biar nggak gampang terbakar ya. Kalau nggak ori biasanya mudah terbakar, mudah rusak spoolnya sama lakernya, mudah rusak kalau bukan ori. Nah, terus ini kondensor ini saya ganti sekalian ya, karena ini dibersihkan juga nggak bisa ya. Sudah tak coba dibersihkan, ini nggak bisa, tersumbat-embat itu loh. Sudah habis thinner terus bensin 2 liter, nggak mau lancar sirkulasinya. Kalau sudah diganti ini ya, kondensor diganti, kita harus flashing atau membersihkan pipa-pipa dan selang-selang ya. Kita lepas semua selang-selangnya, pipa, terus kita bersihkan ya. Kita kasih thinner atau karbu cleaner, terus kita semprot pakai air. Kita semprot pakai angin ya. Kita semprot pakai angin kompresor. Setelah disemprot kita jemur, jangan langsung dipasang ya, biar kering di dalamnya ya. Kita jemur biar kering. Kalau sudah kering paling enggak dijemur setengah jam. Kalau sudah kering baru kita pasang kompresor ya. Terus pakai oli kompresor yang ori, yang Denso, yang ND ya. Itu biasanya memang mahal, oli Denso itu berapa mili gitu ya, udah 100 lebih ya, 100 berapa gitu, 150-an ya. Tapi harus pakai yang ori biar awet kompresornya. Ini sudah di flashing, sudah dipasang, nanti tinggal pasang. Nah, ini kemarin yang tak bilang, kok pakai dipasang kipas tambahan, kondensornya panas mas ya. Makanya itu kalau panas itu berarti kondensornya buntu. Kenapa harus pakai ini? Meskipun pakai kipas tambahan, blower tambahan, kalau kondensornya nggak diganti ya tetap panas ya, karena tersumbat ya. Waktu AC nyala itu, kompresor bekerja itu, pipa yang dari kompresor ke mana ke kondensor itu panas banget ya. Dipegang itu nggak bisa karena saking panasnya ya. Kompresor juga panas banget karena tersumbat ya.
Oke, itu saja informasi dari bengkel Cak Dar, semoga bermanfaat. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.